Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы уӕнг, зындгонд прозаик ӕмӕ публицист, Цӕгат Ирыстоны адӕмон фыссӕг Агънаты Гӕстӕны. Гӕстӕн, дӕ изӕр хорз. Ой, зӕрдӕ хорз уыд. Бузныг, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Фыццаджыдӕр ма дӕ хорзӕхӕй радзур ма нын, абоны тымбыл стъол куыд ацыд ӕмӕ ахсджиаг фарстаты хсӕн цавӕртӕ уыдысты? Фыццаджыдӕр мӕ уый зӕгъын фӕнды, ӕмӕ фысджыты цӕдис кусджы сарӕзтам азы райдайӕны пълан ӕмӕ сӕ уыцы пъланмӕ гӕсгӕ кусӕм. Мах ахъуыды кодтам, азы дӕргъы цы ахсджиаг фарстатӕ, цы ахсджиаг хъуыддӕгтӕ уыдзӕни, цӕмӕй хӕудонын равзарӕм, хӕудоныл кусӕм ӕмӕ уый аразӕм уый тыххӕй. Уыдон та сты иу цалдӕр, зӕгъӕм, махӕн тынг стыр бӕрӕгбон у ацы аз нӕ адӕмӕн Хетӕгкаты Къостайы райгуырды исӕдӕ 60 аз бӕрӕгбон. Уый тыххӕй ӕмӕ алы адӕмтӕм Къоста нӕ уыдис, нӕй, стӕй нӕ уыдзӕни. Къоста махӕн у нӕ тырыса, не стъалы, не нусон хур, нӕ дзуар. Ӕмӕ Къоста, ӕрмӕст Къоста цы сарӕзта ирон адӕмӕн, йӕ йӕхӕдӕг тынг стыр бирӕ у. Къоста нӕ иу кӕны, кӕрӕдзиуыл нӕ бӕтты абон дӕр. Стӕй йын йӕ уацмыстӕ кӕсӕм, уӕд адӕймагмӕ афтӕ кӕсы, цыма сӕ знон ныффыста. Цыма сӕ знон рацыдысты мӕнӕ йӕ къухы бынӕй, ахӕм зӕрдӕ агайынц, зӕрдӕйыл ӕмбӕлынц, уый тыххӕй ӕмӕ фыста адӕмы рис, адӕмы зынтӕ, адӕмы цин, йӕ цин йӕ сӕйраг цардтӕ уыди. Ныр та ма цы зӕгъынмӕ хъавын, абон нӕм цы тымбыл стъол уыди, уымӕ нӕхи рагӕй цӕттӕ кодтам, уый тыххӕй ӕмӕ уый у тынг ахсджиаг. Ирыстон Уӕрӕсеимӕ куы баиу, ууыл ацы аз ӕххӕст кӕны 245 азы. Уый уыди ӕмӕ у стыр хъуыддаг нӕ адӕмы царды. Уӕд нӕ рагфыдӕлтӕ ахӕм зондджын уыдысты, ахӕм дардвынаг уыдысты, хӕрзонд пехуымпартӕ, куырыхон адӕм ӕмӕ хъуыды кодтой нӕ абоны цардыл, нӕ райсомы цардыл, нӕ иннӕ бон цардыл. Ӕмӕ бацархайдтой, цӕмӕй Ирыстон Уӕрӕсемӕ баиу уа. Уый тыххӕй ма махӕн, гыццыл адӕмтӕн, ӕнӕ стыр адӕмтимӕ цӕрӕн нӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ махӕн стыр пайда ӕрхаста уыцы баиу нӕ культурӕйы рӕзты, нӕ экономикӕйы, политикон хуызы, аивады, культурӕйы хуызы алы хъуыддаджы дӕр махӕн ӕрхаста стыр хорздзинӕдтӕ, стыр хорз хъуыддӕгтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иу ирон адӕймаг дӕр ахӕм нӕ разындзӕн, афтӕ чи зӕгъа, цӕмӕн баиу стӕм Уӕрӕсеимӕ, цӕмӕн нӕ хъуыди. Алчидӕр ӕй зыдта ӕмӕ зоны, уый ахсджиаг кӕй у, уый. Ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ сарӕзтам тымбыл стъол. Ӕрхуыдта мӕм, мӕнӕ куы загътат, афтӕмӕй нӕ сыхаг фысджыты цӕдисты разамонджыты Кӕсӕг-Балхъарӕй ӕрбахуыдтам сӕ фысджыты правленийы сӕрдар Беппаев Муталиб. Ӕрбахуыдтам Мӕхъӕлӕй сӕ фысджыты сӕрдар Раиса Дидиговайы. Ӕрбахуыдтам Стъараполы крайы фысджыты сӕрдар Куприн Александр. Ӕмӕ мӕ бирӕ дӕр уарзты. Фӕлӕ ма уымӕй фӕстӕмӕ ӕрбахуыдтам нӕ ахуыргӕндты, нӕ Ирыстоны стыр ахуыргӕндты. Уыдон махӕй хуыздӕр зонынц. Ирыстон Уӕрӕсеимӕ кӕд баиу, ӕмӕ йӕ уый цы пайда ӕрхаста нӕ адӕмӕн, не хсӕнадӕн, нӕ цардӕн, уый. Мӕ ӕрбахуыдтам стыр ахуыргонд, профессор, историон наукӕты доктор Дзидзойты Валеричы. Ӕрбахуыдтам Цориты Ингайы профессор, наукӕты доктор, ӕрбахуыдтам филологон наукӕты кандидат Бытъӕты Битарты Анжелӕйы ӕмӕ иннӕты. Уымӕй уӕлдай нӕ фембӕлды нӕ тымбыл стъолы архайдтой нӕ министртӕ. Республикӕйы национ ахуырдзинӕдты министр Суситы Аслан, культурӕйы министр Эльбрус кӕмӕдӕр Къубалты Юран Кусовмӕ алы дӕр ӕмбӕлӕм. Ӕмӕ уыдонӕй дӕр алчидӕр загъта йӕ зӕгъинӕгтӕ. Ӕркӕд дзурӕм хорздзинадырдӕм ивддзинӕдты тыххӕй, науӕд дӕумӕ гӕсгӕ цавӕртӕ сты уыцы ивддзинӕдтӕ, кӕд хорзырдӕм ацыдысты, зӕгъгӕ? Ома нӕ республикӕйы ивддзинӕдтӕ, нӕ республикӕйы айгъайдӕр стыр ивддзинӕдтӕ ӕрцыди, стӕй дзы дӕр цӕугӕ дӕр нӕ уыди. Ер Уырысимӕ кӕй баиу стӕм, мах уырыссаг ӕвзаджы фӕрцы ӕмбарӕм нал фарст цы адӕмтӕй, уыдоны. Уырыссаг ӕвзаджы фӕрцы мах зонӕм дунейы, стыр дунейы. Фыццаджыдӕр уал йӕхӕдӕг дӕр бирӕ цӕуылдӕрты дзуры. Уырыссаг ӕвзаджы фӕрцы мах зонгӕ кӕнӕм дунейы культурӕимӕ, дунейы аивадимӕ, дунейы цытӕ цӕуы политикон хуыздӕр, экономикӕйы хуыздӕр, алы хъуыддаджы дӕр уый. Ӕмӕ уый стыр хъуыддаг нӕу? Куыд нӕ у. Фӕлӕ уымӕй уӕлдай, куы зӕгъын, нӕ куыд Ирыстон, зӕгъӕм, ӕз ыл не мбарын ӕмӕ йӕ нӕ зонын, зӕгъӕм, Уырысимӕ нӕ баиу стӕм, зӕгъгӕ, уӕд куыд уыдаид цымӕ нӕ цард? Куыд уыд нӕ хъысмӕт? Цы фӕуыдаиккам? Куыд уыдаид нӕ фӕндаг? Зӕгъӕм, ӕз ӕй мӕ бонӕй ӕрцахсын нӕу. Уый тыххӕй ӕмӕ уый нӕ уыди, зӕгъгӕ, уӕд нӕ цардвӕндаг лӕгъзацыдаид уымӕ нӕ уырны. Куыд адӕм, суанг чи зоны, афтӕ дӕр фесӕфтаиккам. Чи зоны, рӕдийын, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы. Раст хъӕуы, ныр дӕр ууыл архайын хъӕуы, цӕмӕй хъахъхъӕнӕм не взаг, не гъдӕуттӕ, нӕ традицитӕ. Уыдон махӕн сты, ӕнӕ уыдон мах ирон адӕм нал уыдзыстӕм. Не взаг куы фесӕфа, не гъдӕуттӕ куы фесӕфой, нӕ удыхъӕд, нӕ психологи, нӕ удысконд, уӕд ирон адӕм нал уыдзыстӕм. Ӕмӕ уыдон хъахъхъӕнын хъӕуы цӕстыгагыйау. Ӕмӕ махӕн та фыстӕн уый у тынг ахсджиаг хъуыддаг. Эрмӕ раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй ӕндӕр республикӕйы фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ дӕр уыдысты абон нӕ республикӕйы. Мӕ фӕнды мӕ базонын, куыд цӕуы ӕмгуыстад сымах республикӕты хсӕн, куыд цӕуы ӕмгуыстад? Махӕн нӕ куысты къабӕзтӕ иу у, цӕмӕй нӕ сыхаг республикӕтимӕ мах, ирон адӕм, нӕ аивады кусджытӕ, нӕ интеллигенци хӕларӕй цӕрӕм. Литературӕ арӕнтӕ нӕ зоны. Уый алчидӕр зоны, ӕвӕццӕгӕн. Литературӕ у адӕмӕй адӕмы хсӕн фӕндаг, цӕугӕ хид. Ӕмӕ цас хӕстӕгдӕр уӕм кӕрӕдзимӕ, нӕ сыхӕгтимӕ, афтӕ кӕрӕдзи хуыздӕр ӕмбардзыстӕм. Зӕгъӕм, ахӕм хъуыддаг. Куыддӕр кусын райдыдтон, афтӕ дыууӕ къуырийы фӕстӕ адзырдтон кӕсӕгмӕ, Налцыкмӕ, сӕ фыссӕрдармӕ базыдтон ӕй, уый размӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтон, йӕ телефон дӕр, фӕлӕ сӕм нӕ дзырдтон, уӕ хорзӕхӕй уемӕ сымбӕлынмӕ хъавын. Ма цыдыстӕм нӕ правленионтӕ цалдӕрӕй, хистӕртӕй дӕр, кӕстӕртӕй дӕр, ӕмӕ сымбӕлдыстӕм. Мӕ фӕныхас кодтам, цӕй ӕмӕ иумӕ иумиаг хъуыддӕгтӕ аразӕм, фембӕлдтӕ, юбилейтӕ, сфӕлдыстадон изӕртӕ. Ӕмӕ зӕгъӕм, ӕрӕджы Кӕсӕг-Балхъары цӕуы уырыссаг журнал «Литературная Кабардино-Балкария», зӕгъгӕ, ӕмӕ уыдон рауагътой нӕ ӕрыгон фысджыты уацмыстӕ, сӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, сӕ радзырдтӕ уырыссаг ӕвзагыл, сӕхи журнал «Литературная Кабардино-Балкария». Уый хорз хъуыддаг нӕу? Кӕсӕг-Балхъары чиныгкӕсджытӕ, журналкӕсджытӕ базонгӕ сты нӕ ӕрыгон фысджыты уацмыстимӕ. Стӕй баныхас кодтам афтӕ, мах нӕ фысджытӕ ратӕлмац кӕндзыстӕм уыдоны фысджыты уацмыстӕ, сӕ поэтты уацмыстӕ ӕмӕ рацӕудзысты нӕ журналтӕ. Мах дуджы журнал РФ-ы, йӕ уыцы дыууӕ журналы. Ӕмӕ зӕгъӕн ис, цӕттӕ сты ер. Тагъд рацӕудзысты, уыдон та ратӕлмац кӕндзысты мах поэтты, мах фысджыты уацмыстӕ ӕмӕ сӕ рауадздзысты сӕ журналтӕ. Уый дзуры ууыл, ӕмӕ дыууӕ адӕмы ноджы фӕхӕстӕгдӕр уыдзысты се сфӕлдыстады фӕрцы, сӕ уацмысты фӕрцы. Ӕмӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ аразӕм, стӕй араздзыстӕм дарддӕр дӕр. Бузныг, Эр, мын афтӕ нӕ республикӕ куы райсӕм, нӕ уӕд нӕ республикӕйы фысджыты цӕдисы бӕрны цавӕр мадзӕлттӕ сты, цавӕр мадзӕлттӕ фӕцӕттӕ кӕнут, уый тыххӕй дӕр мӕ фӕнды. Ома, куыд кусӕм, цы аразӕм? Махӕн Фыст цӕдисы тынг бирӕ куыст и. Куы кусай, уӕд. Куы нӕ кусай, уӕд та дзы ницы куыст и. Фӕлӕ дзы ис тынг бирӕ куыст. Уый тыххӕй ӕмӕ фыссӕджы хъӕлӕс адӕммӕ хъуамӕ хъуса. Адӕмӕй хъуамӕ зоной. Фыссӕг у адӕмы раздзӕуӕг, тырысахӕссӕг ӕмӕ юбилейтӕ, презентацитӕ чингуытӕн, сфӕлдыстадон изӕртӕ, кӕстӕртимӕ куыст, фӕсивӕдимӕ куыст, скъоладзаутимӕ не взаджы уавӕры тыххӕй, нӕ литературӕ, нӕ аивад, цӕмӕй йӕ ноджы хуыздӕр зоной, хуыздӕр арӕхсой дзурыныл. Мах тынг разы стӕм, уый дӕр мӕ зӕгъын фӕнды, ӕмӕ тынг разы стӕм нӕ республикӕйы разамындӕй. Йе мӕнӕ абон цы фембӕлд уыди, уый дӕр республикӕйы разамындӕй иуварс нӕ баззади. Нӕ республикӕйы разамынд Битарты Вячеслав нӕм сӕрмагондӕй ӕрбарвыста арфӕйы писмо Челӕхсаты Рустем телеграммӕ ӕмӕ загътой сӕ хъуыдытӕ нӕ тымбыл стъолы тыххӕй, стӕй йӕ уыцы фембӕлд куыд ахсджиаг у ӕрмӕст фысджыты царды нӕ, фӕлӕ нӕ Ирыстоны уый сӕ хъуыдытӕ, сӕ хъарм ныхӕстӕ. Мӕскуыйы арфӕйы писмо сырвыста Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы сӕрдар Иванов Николай мӕ уый дӕр тынг зӕрдиаг арфӕтӕ фӕкодта, ома ахӕм фембӕлдтӕ тынг ахсджиаг сты, тынг хъӕуынц, цӕмӕй республикӕйы адӕмтӕ, республикӕйы фысджытӕ, интеллигенци кӕрӕдзимӕ хӕстӕгдӕр уой, кӕрӕдзи хуыздӕр зоной. Ӕмӕ уӕд нӕ иумӕйаг цард дӕр хуыздӕр цӕудзӕни, кӕрӕдзи хуыздӕр куы мбарӕм, уӕд. Ӕрдзурӕм ацы аз, зӕгъгӕ, у юбилейон аз. Гыццыл ма мӕ фӕнды базонын, цӕмӕй радзурай, цавӕр мадзӕлттӕ ма арӕзт цӕудзысты? Ацы аз у Къостайы юбилейон аз. Уый у стыр хъуыддаг. Уый тыххӕй арӕзт ӕрцыди сӕрмагонд къамис. Йӕ сӕргъы лӕууы нӕ республикӕйы разамонӕг Битарты Вячеслав, йӕ хӕдивджытӕ республикӕйы разамонджытӕ, министртӕ, фысджытӕ, аивады кусджытӕ. Ӕмӕ уыцы бӕрӕгбон ацӕудзӕн ам нӕхимӕ, стыр бӕрӕгбон уыдзӕни. Ӕрцӕудзӕн нӕм бирӕ уазджытӕ алы рӕттӕй, Мӕскуыйӕ, сыхаг республикӕтӕй ӕмӕ йӕ арвитдзыстӕм Нары. Къоста кӕм райгуырди, хуры тын кӕм федта йӕ райгуырӕн хъӕу, йӕ уым уыдзӕни стыр бӕрӕгбон. Уымӕй уӕлдай стыр бӕрӕгбон уыдзӕни Мӕскуыйы. Уырдӕм ацӕудзысты нӕ республикӕйы разамынд, аивады кусджытӕ, фысджытӕ, нывгӕнджытӕ. Куыд ӕй зонут, афтӕмӕй Къоста уыди ӕрмӕст поэт нӕ, фӕлӕ публицист, нывгӕнӕг, стыр хъуыддӕгтӕ сарӕзта махӕн. Махӕн, куы зӕгъын, Къоста у нӕ Хуыцау, нӕ зӕд. Ӕмӕ уый хъуамӕ ӕдзухдӕр мысӕм ӕмӕ аз дӕр хиуыл архайӕм, цӕмӕй йын йӕ ном йӕхӕдӕг ӕй тынг бӕрзонд систа, фӕлӕ цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм хиуыл архайын хъӕуы. Бузныг, Гӕстӕн, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдисы сӕрдар, зындгонд прозаик ӕмӕ публицист, Цӕгат Ирыстоны адӕмон фыссӕг Агънаты Гӕстӕн.